rentre. Ça c'est la bâche blanche au milieu là. Ouais, c'est là qu'on met les affaires. Allez go. Faut mettre les ceintures, c'est ça? Ah oui, c'est malin de t'habiller en blanc, toi. C'est parti. Saludos amigos. Para su seguridad, permanezcan sentados con el cinturón bien ajustado. Mantengan las manos, brazos y pies On t'entendra pas avec la coque, on entend très mal. Il fait chaud. Avec cette magnifique GoPro, on n'entend pas. Je crois qu'il essaye de nous dire quelque chose.
Ah mon Dieu. Bon, je coupe hein.